Temaşevanên hêja dema we xweş be. Em îro mêvanê mamoste Selîm Mecîd in li Qamişlo. Mamoste ji gundewarên Qamişlo ye. Em ê bi hev re kar û xebatên mamoste di derbarê wêjeyê de nas bikin. Mamoste gelek spas ku te derfet da me em bibin mêvanê te îro. Helen we sehlen ser çava û ez jî gelekî kêfxweş im bi hatina we. Wey tu sax be. Mamoste em ê ji girdê wan dest pê bikin, ji gund. Bandora gund, tesîra gund li fikrê te, li wêjeya ku te dest pê kir. Ez mewalîdê 1956 an e. Ez li girdê wan çêbûme. Tifûleta xwe giş min wir qedand. Merhela îbtîdaî ji ewil heta şeşa min li wir xwend. Piştî a şeşa ez hatim Qamişlo. Heft û heşt û neh û deh û 11 û 12 jî min li Erebistan qedand li vir li Qamişlo. Piştî wê ez çûm neqilîm Helebê. Qismê luxa erebî, adab qismê luxa erebî ye. Min ew jî li wir xelas kir. Li vegerandina ku ez vegeriyam ez nima çûm gund. Ez diçûm gund bes mueqet. Heta ku ez eyînîm. Ez eyînîm ke muelim. Elmuhim gundekî ereba bû li wir eyînîm cem wan. Ez teqrîban sê meha mam, çar meha min ji gund baz da min neqedand. Wilo adatên wan ne wekê me bûn, paqijiya wan ne weka me bû, şerabî bûn. Navê muxtarê gund Gemê bû. Tiştekî ew dihat ba min xwaz dihat. Ya çavan diketim wextê ku xwaz dihatin û te nefsa çika ku me av jê vedixwar, beroj ew den me jê vedixwar û kûçikî jê vedixwar û mişka jê vedixwar. Nefsa wê avê dida me. Muana dît layê me dika min muhasibê muhasib bû terbiyê di. Mehmûd Şêx ez re pêş texelîm. Na wela çûm ba telefon tune bû. Yaxim got naqedîn. Laşên giş bûn spî û gemar û nepaqijin û kerîm heta pê bes bes nepaqijin. Rabû de bas cem mudirê tevê got wela va xalê me hatiye Xwedê hal mesewî ev. Li gund nema garib qedîn. Xwedê Allah mîna bibin girdê wan gundê wî. Ez rabûm ji wir neqilandim ez hatim girdê wan. Di girdê wan de min mehremtî jî dikir û min camia jî dixwend bere. Min camia dewam nekirî teb'an rok tenê jî dewam nekirî. Ez di wî gundî dimam du sala ez li gund mehrem mam. Karê menzilê jî min dikir. Yani alî bavê xwe bû, ca xwe bû, xalî seyandina xaniya ba, pûş ba, Pes derna min derdixistina zadê me, erdê me gelek bû. Êvarkî min ji bavê xwe min got rehet rûnî, ez ê herim. Ez çûm yanî ma hemû tişt me aliyê wan dikir. Sibeha zû ez radibûm berê xwe da xwendinê, berê da wan medreseyê Belişê. Saet pênc ez diketim heta heft û nîv wan dera, ser wan re ya wan sînamê re min dixwend. Ez heft û nîv dihatim taşa xwe bixwarim berê xwe da medresê. Da festa vî tiştî jî ez xirat bûm di karê siyasî de jî. Ez ji ne ji awa elê ku ket Hizbê Şûî di mentiqê de, belkî ez cî de didima bûm ya êsisiya û gelek meha min hatin pêşiya me. Çi çi temenî te dest bi karê siyasî bû? Hizbê Şûî ez. Çi temenî emr? Emrê min teqrîben 25, 24 kêmtir zêdetir salek du. Ew wextê fitra li Qamişê bûm. Ez munezem bûm wê çaxê. Bes a li gund emrê min bû 24 pênc sal ez hatim tayînkirin berpirsiyar yanî mentiqê de. 94 gundê Çaxir Bazar bûn ez diçûm gişa. Min giş li hev dixistin hemû ez û du xortê di min re bûn. Me heyata xwe baş qedand. Teban bi feqîrtî, bi gewîtî tê bîra min derna jê xwarin tê me bixwara. Û dema jê me dixand jî mewasim wan sala tune bûn û mintiqek zîraî yanî me baş ezabê xwe li wir dî. Ez dû re piştî wê ez eynîm li Hofa. Gundekî Qublî girdê wan e. Ez peya diçûm peya dihatim. Mekteba girdê wan çû Hofa peya. Peya divegeriyam jî. Motorê min hebû teban bes xwe tê girdê wan girdê wan û Hofa nêzîkî hev in. Mekteba xwe xwe dibir. Sibê zû ez diçûm ji xwe dixwend heta ez digiham gund. Li wir taştê ji min re tanî min taştê dixwar. Kiş nasê me bûn dostê me bûn. Heta saet 12 dîs min darê ez dihatim malê. Derna siyarê wan dihatin ez bi war dihatim. Derna motoran dihatin ez dê siwar dibûm. Derna ez motorê xwe diçûm. Piştî wê ez eyînîm li Xirbet El Eniz. Xirbet Eniz ew jî gundikî ba naska kî mantiqî ba reşî Hofayî. Belê rast. Ez û Faris Esmanî ki jî Hilêliyê yew jî. Me li wir jî du sala pev re qedand. Jê pê ve ez hatim Qamişlo. Ez hatim Qamişlo haceta terbiyê ser me hebû. Yanî wan mudresê erebî dixwestin, mudresê erebî tune bû. Ez hîn talibê camia bûm. Layê metka min miştexilî got xeyo mudreskê erebî lazim e ji medresa Heydarî re a keçika. Û divê em yekî bînin. Em ê te nede bikin tê bê, min got çima ez nayêm. Ez çima zêr kirdê wan me çima ez neyêm. Ez hatim vê medresa Heydarî. Ez 4-5 sala lê mam. Ew biraca xwe li wir didan û heyata xwe tebîî dieyşand. Taban di wê fitrê de jî bêtir neşata min edebî jî xurttir bû. Yanî em ez ketim cewê beled de. Ewila beled de bûm ez zaro bûm. Di wê merhela weheya kamil bûm. Wextê ku ez bûm camîî û ez bûm muderisê edadiyata û sanewiyata bêtir afaq li pêşiyan ve bûn. Helaqatê teqafî me çêdikirin, wê çaxê tê bîra me Cemîle Darê ji Amûdê, Brahîm El Yûsif ji Hela Xirbiyê, Taha Xelîl marûf bû nas dikin giş nas dikin, Ekrem Husên bû. Em mecmûa ji xorta Kurd û Ereb û filan jî di nav me de hebûn. Me ji xwe bi dizî çêdikirin teb'en. Yanî xayeta me pê no em hevdu bibînin û em eş'arê xwe ji hevdu re bêjin û em hêdî hêdî xwe re karên di ber re jî bikin ew karên siyasî ew ê ku me newêribû bikira heya eya me nizama ba edi. Heleqatên me baş man. Em diçûn Tirbespiyê, em diçûn Hesekê, em diçûn Amûdê, me em çûn gundan me çêdikir, muqabelat, liqaat. Îca wê çaxê ne wek ane bû wilo sual û cewab û em diştexilîn. Piştî wê em teqrîben ji ber hev ketin. Yanî herek ji me bi derkê diçû. Cemaetê xwe xelas kirin em bûn ca wek bê muderisê bi ra. Me 17 sala tedrîs kir. Sala ket sala 18 de tim ez û Behsî Efenê Gemarî em tim qirka hev de bûn. Tim nîqaşa de bûn. Ez eynî bi nîqaba mehlma de. Mesûlê mekteb mekteb bûm. Di vê fitreyê de behsiya neşata min dît, neşatekê xurt dik ez dikim. Yanî navna min şakirên min çêdibû li medarisna Yusuf Karê reîsê niqabê min diştexilî. Digot Selîm siyara xwe siwarê wer. Ez çûm niqabê min digot çi? Digot mişkilak li medresa tevkir Hilêliyê çêbû mişkilak. Got divê xwe bigihîne Hilêliyê xortê me giçûyî wir ê ku şerê ser dike ne di wê mistewê de yî. Ez çûm xelas dikiran wan. Hadiseyeke ji wan ez ê ji te re bêjim. Medresa keyî li vir li Hara Xerbî, medresa ku Keşkayî sê hemû reşih in nîqabê de. Di do kurmanc in û yekî ji daxil e, Be'sî ye. Tên întixabata çêkin her du kê ê kurmanc neke wan ji wan re dixin. Ev ê ereb sewta wî ne a racih e, a nîhaî. Efwan di du ereb in yek kurmanc e. Yek kurmanc xwe reşihandî û her du kê ereb jî mureşih in. Her du ku xeya mitsehibin ser hêvî ne. Em dengê xwe din dengê bîne kurmanc layê mentiqê û bêtir zane û ji me re neşêbtir e. Em dengê xwe dinê. Mudirê medresê kurmanc bû. Me'elesef ez navî nabêjim. Zilamekî efin bû. Zilamê em li dewrê bû marûf bû yanî. Yusuf Kalê min ştexelî got dij meresa xwe ber di wer bigê vê meresê. Min got çima got mişkila çêbûyê û xuya yê li ser kurmancayî bêtir daxt heyî. Her bike mewdû hil bike. Ez hatim çi yê? Ewa êm dij mir dibê di do behsîne û ê kurmanc cihê ê kurmanc bo reîsê niqabî. Bo çi mişkile yê yanî. Yanî kurmanc babe e, îsraîlî ye, sayûnî ye, çî ye? Kurmancê hewara dengê xwe dayê. Ê ereb fêm kir ê sahilî. Fêm kir hat got Ustaz min got ha. Got hûn tê min Mesûm min qewê min got ê. Got ene tnazelt ene û refîqê tnazelna li her refîqa hede. Eşter minna û yiştexil zelemê û kul el cihaz yuhibbu. Kul el muallimîn yuhibbu. Û nehne bi mentiqa kurdî yene. Kul el şebab mutaamilîn mehu. Kurojka xelas kir axî got na ez xelas nakim. Min got teke min îctîmaî. Ez muhemî wî min nikare xwe bêdem. Min xistin xurfê her sikê mireşeh, herkê xwe reşehandine û ez û mudîr. Min got xeyo ka bidivîsînin. Hûn kê direşehînin got em mesela filan kes direşehînin. Hûn hesîne cehîn. Hûn kê dikin reîs, reîsê wehdê? Dîsa got ê kurmanc. Dîsa ew ixtiyar kirin. Got em her dengê xwe didin em do behsîne û ew kurmanc e. Ez em dikişin hizbê de bû ji hizba kurdî. Em hûn me rabû kişte winand. Her vîna got qebûl nakim ey mudîr. Qebûl nakim û kawir bû qey. Ma pê we qeand û xetiman, min qal xizmeka Xwedê, min got Muhemmed tê ana te biştexilî em li dewlê bê serî mecîd hat ro kir. Min divê tu ro bike. Ez hatim ba Yûsif Karê min ji got min got xwe min ro çêbû. Got teserifate serî min mîyê min mîyê. Got tu nizamê şixulgê bera Xwedê ku ana wî bikuş me çi. Em min kuşandin tehqîqê ê min kuşandin du min neçû. Min got were nîqabê. Hatin nîqabê. Min got axî ava helke bi esê we vane ji wan sual bike. Min tişt nekiriye ê min. Kul ma fil emer her dukê bi esî tenazul kirine ji vînê kurmanc re. Wêne mişkilê yanî. Got xêr tu mişkilê tune. Zilamê me cevane tirsoneke. Me travma wan derew dikir. Ew wan ew diwecahandin. Piştî wê ez reşixandim mudîr medresê. Wê çaxê memnû û men'an baten ala ey însan şîûî ew kurdî xeyr be'sî gibe mudîrê medresa. Ewwel ewwel yek ez dihatim heynandin şîûî û kurdî û mudîr medresê. Medresa Bedî'ê Zeman Hemedanî li Enteriyê. Ez 12 sala mam mudîrê medresê jî. Hara kurmanc bû. Muezemê wana yanî sedî not kurmanc bû. Erebek di nav wan de jî digot em xwarziyê, digot em xwarziyê kurmancan in. Yanî bi ku cediyê wan kurmanc bû. Ez min deh sal wir qedand. Piştî wan hevdeh salê me ez hatim teqaidê jî di 1916 de. 2016. A 2016 de ez çûm teqaid. Ronişt. Bûm muteqaid. Taban mehkê di wextê faz min kirin nehiştin. Got kes tune be bi dirî ji te re min got ez nema karim xelas. Di nav di nav ew qês gera te de ji xwendekar, ji gund û xwendekar û tu bû mamoste û piştre rêveberê dibistanekê ew qês Tişta gopter derbas bûye. Te wêje li kwê derê pêrgî wêjeyê hat? Tu li kwê de pêrgî helbestê hat? Şi'r, te çi wextê dest bi nivîsandinê kir? Di 1983 de min şi'r nivîsand. Berî wê min nivîsand bes min îtîbar nedikir şi'r. Rîwayetê min tê de hebûn. Yanî birê wana gelekî israr dikirin ez îlmî bixwînim. Min digot yaxê ji ber kêfa min ji duxa erebî re tê û ez duxa erebî de jêhatî me ez narim ey made ilmî naxwînim. Yanî birê min ji min meztir heta ez aciz jî kirim. Çiro tê here edebî. Ew çûbû edebî. Got ez çûm tu nere edebî tu here ilmî yaxê. Yaxê ê me hewsa min bi luxa erebî û hezkirina min jê re û kêfa min şuara ar dihat min ji war dixwend. Yanî ji ser hefta min ji war dixwend. Ferayê edebî ixtiyar kir. Û piştî cama xwe jî dest bi şi'r kir ez ber di cama de me giş xwend. Yanî me ca qewaidê şi'r û luxota şi'r çiroyî û çiro dinivîsînê û me ji gelek şuara ar xwend. Ji ê zehmet re û ji ê kin re û ji ê piçûk re û ji ê şi'rê wan zehmet û ê emûdî û ê şi'r tef'îlê û şi'r hedîs ev enwana giş me tira kir ser û me dest bi nivîsandina xwe kir. Axirevê şî ekter şî ez tariyê de dişixulîm. Yanî ên wilo çiqas ba me hebû min wela ne ez herim qesidakê li qav bikim ew tê meselen tu hin gav biqedimî te qesidak min got mumkin tu navê min nebêjî hinek şuara dima na dinya xelat kirin ya çima te nebe a filan kes ê min cim nebikî min tu dixwazî qesidak ji ez ê li qav bikim ji te ez ê li qav bikim yanî di nezerê di edeb de hebûn Birayê delal, El fennu lil fen wel fen lil şe'r. Qismê fen lil fen ê min bi dest pê nekirin nihaiyen. Û ez diketim xilafê gelkî bi û deva ew şuara ê merheleyê re jî û ê ji min mestir jî. Ji ber ser çi? Wan digot el fennu lil fen. Di nezerî. El fen lil fen yanî tektub li ecl kitabe. Ê min min digot na nezeriya din dibêje el edeb li ecl şe'r. Qediya heyî ji ber wê dinivîsîn. Ji ber wê qedî dinivîsîn. Eger ku ez nivîsim qesidê ji bo ez tecmîl bikim bi kelîmatê munemmeq. Belê rast. Valayî ez çi dibêjim ev ê ku ev ê ku li min gudar bike ev ê ku li min gudar bike û ji min re bixwîne wê nebe ka tu çi dibêjî. Belê rast. Divê zanin bê çi dibêjim ew eshabê nezeriya el fen lil şe'b. Belê rast. El fen jî qediye ew ya ketibû hundirê waqiya nêhdê. Du waqiye hebû waqiya kevn hebû waqiya Cedîd hebû, ev piştî întisara Sewra Oktober Îttîhad Sovyetî. Belê rast. Ew wê çaxê mezin be kutabê Sovyetî nivîsandin. Û ez gelkî wan hesirî min gelkî ji wan xwend. Ew eshabê nezeriya el-fen li ecl şe'b. Yani Resûl Hamzatov Resûl Hamzatov digot men la yuhibbu cîbalîhî la yumkin en yuhibbe suhulel axerîn. Ya ne iştixaliya adî ne. Gotinê adî ne. Bes maneyê tu maneyê fikirê. Xeyo ana gotê got tu ji çiyayê xwe hez neke. Tu çilo ji serê min hez bike. Got tu ji layê xwe hez neke tu hez layê min nake. Got tu hez bavê xwe û birê xwe û apê xwe neke tu hez birê min û apê min nake. Divê beşî tu ji xwe re qenc bê û ji aîleya xwe re qenc bê. Îca tu têxim îtarê welat de. Baş e ku ji welatê xwe re nekim ez ji welatê xwe nikarim bikim. Hamzatov divê men la yuhibbu cîbalî la yumkin en yuhibbe surul axirîn. Belê mamoste. Niha di wê di wê qeys zehmetiyê de we çawa dikarîbûn helbestê şe'r û bixwînin û te anî ziman te got me civat çêdikirin me dixwend ew helbest ew şe'r we dixwend. Me dixwendin. Çawa di ew rejîm û Me bi dizî çêdikirin. Pêşî bi dizî bûn. Yanî meselen me emrê da hevdu. Erê. Dikûn em deh hebin, 12 hebin vê heleqê. Xeyr mala gêvara me hevdu bibînin. Belê. Saet heştê êvarê em cem de bûn. Hûn ne tirsiyan û bên girtin? Tirsiyan, tirsiyan. Bes tişkî wetheqê û siyasî didê me tune bû. Yanî ana bê me bigirin qeyûm nehnê mecmûa min e şuara. Ana bijî name te bû. Bes ê me tim dayîn spiya Kurda beloqê yanî. Yanî yek li Honolulu xeymakê ava bike, Erdogan pê bihise ke a kurmanca yê xerab bike. Erebê me jî ji nefsa wan bûn. Nîzam qezan bi ereb, ne ereb ke mukewin erebî. Ereb ke nîzam ke behtî. Yanî bi hizbekî şofînî qem'e dikir alem yanî merkez seqafî me musîk qa kir. Bi sifê birê min jî mestir rûştiyê ew jî hatî ji bo hemû hazir bûyî. Êvarî û em li dewrê û êvarî û em li siyasî. Ew wan nas nake. Û ew jî nizan ki birê min e. Qesida ku çaxê min elqa kir, elqadim huwel axtar. Ino ê gotê xerabtir ji ê ana û min kilkî hicûmî nizama Iraqî kir. Min tesmiye kir. Saddam Husên tesmiye kir e. Û ser Kurda û min dirêj kir û xwêda min biket ez yanî min kilkî çi kir. Got min dê herga defterê xwe vekirin, got li vî nerin li vî nerin. Got ser min re ji hevdûr bêjin dibê wela avêna dana. Furuê me eglebê wana Saddamî bûn, merûf bûn. Berê rast. Huma xelas kir. Taban qesaedin jê ne min va bi nûsqala xwe bikin. Cemhûr derkê û diva ser ez dê vegerandim. Te ji me re wê qesîdê bixwîn. Ez dê vegerandim. Yani piştî min xelas dikir, çepa dixistin ma sar ma kurê heqin ku pise wefata wan fatihane ya nûr. Berê rast. Em îadet kir ji wan re elmuhim. Em xelas bûn. Çawa em ketin birêm got hay tişta hebe min got çi? Got ê em li dewl û em li siyasî qesidat el-qadem al-axtar harfiyen giş nivîsandin. Wê te bûşîne. Min enda hizb min enda hevala teban gotim mişkile tune. Kengî wan tu xwest û tu çû tu bê ez şoyî me û tu ser te tune. Baş. Ha xwe baş e. Xwedê piştî me kir ez cewab kirin. Yanî şandin dû. Şandin e got çi tu diqesidînî bel qadim huwel axtar. Min got tu misilman î? Got e. Min got zana Xwedê çi dibêjî? Got çi dibêjî? Min got bê weşşu'ara'u yetba'humul gawûn elem terahum fî kulli wadin yehîmûn yeqûlûne ma la yef'elûn illellezîne amenû we amilussalîhatî ana lestu minessalîhat. Min got şair tiştê xwe dixwîne yê min ez wî ez ke şair ez zan bê çi dibêjim. Tê bir tê dikeve serê min û ez dinivîsînim û ez ulqa dikim wana tu ji min bê min dî warê nana tu nizanî. Taban wî jî fêm kir wî jî fêm kir û piştî deh sala wê çaxê me qeside min dîsa ulqa kir li cihekî dîsa hesî firaz kişandin. Dîsa eynî Got te berê deh sala ulqa kirî vat ana ulqa dike min got şerefa we Wextê min got Qadim ol Axtar û ana va dibêjim. Qadim Axtar bulan Axtar got walla Axtar. Ez tişkî waqî dibêjim. Zan sal sal xerabtir dibe. Dîwana te yekê te çi nivisandibû? Navê Cizur leyset hadiye. Cizur leyset hadiye navê wê min navê pîreka xwe kir. Belê. Navê pîreka min Cezîreyî. Belê. Wextê ku ev dîwan çêkir û min nivîsand, Belê. min dixwest ez di hundirê wê de ez tişkî li ser wê bêjim. Îtîbar min gelek şi'r min gelek şi'r nivîsand ser û taban bê tesmiyana bes ê nêzîkî min nas dikirin yanî. Heta wextê me hecab dû dikir wextê em zewicîn jî. Wextê mecmua xwe derxist. Berî berî zewaca we bû te bo wê nivîsandibû ya vê demê? Berî zewacê bû. Wextê me hecab ev taban min got ez ji wan eyama divê tişkî bizekirînim. Divê tişkî wê jî tekme tehmek wê jî vî vê şekî keve. Zikrek wê divê hebe. Min rabû Oçax Îbrahîm Yûsif xwe de zikrê yê xêrê bim. Yew min got dêrî min Cezîre çênabe. Ka ez dixwazim tu bikim çi? Got bik cuzur leyset hadîe. Cuzur leyset hadîe û bi xwedê ew nav wekî got min ê kir. Ez karim ji te tişkî jê bixwînim. Kerem bike. Ehda awêna ne hecî dibixwînim ne wilo? Na. Muqeddîma wê zê bêjim xem nake. Ha ena û lemlî muhacatî. Wada'tu l-aleme kullehu xelfe wisadetî. Wa wada'tu humûmî ala qari'ati tariqin la ya'udu aleyhi l-musafiru illa mehmûlun ala ektafî ricalin la yehabûne illa min xeyalatihim. Ha ena ucehizu heqîbetî liyuweddi'a esrabe s-sunûnu ila heythu biladin baridetin kemre'etin tekla tebhethu an luqmeti xubzin fi eyneyyi mutesewwirin e'ma. Ha ena erteşifu ma tebaqqa li min qehwetin mada aleyha feqet erbu'un ve eşrûne sa'a lakinneha ma zalet baride ka asabi aşiqin matet ehlamuhu qeblel wilade. Ha ena uğadiru mekanî متجها إلى مدينة الخراب والدمار إلى حيث لا يعرف أحدنا الآخر رجال أقزام يسهرون مع بنات الجن حتى شروق حزن آخر. Gelek spas. عن القصيدة قلت سر بستي Belê. برغم التعب والنعاس ستأتينا. Belê. حاملة الكلمات والقلب والمعاني Belê. وتنامين في صدر القارئ هكذا تأتينا أيتها القصيدة. ليس ثمة شيء في القلب يا حبيبتي سوى عاصمة للقارات وهواتف للناس. A عنوانê ديوان السر جزيرتي منطلقا مع المطر قاسيا بلا رحمة يمزقني الغضب وقبلات حبيبة تجهل ميلادي شيء ما بعيد جدا قريب جدا يبحث في القلب عن جزيرة مهجورة وأرض فقدت طفولتي وبقيت مجروحة في غابة أكبر من كفي أصغر من الدنيا دم يصعد نحو القمر شجرة تلفظ آلاف القبولات سمعت صوتك يطلق سراحه وينشد الحب والعذاب وحدي أسير أسبوعا من الغضب شهرا من الحب عاما أغوص أردد صامتا جزيرتي وحدي أقفل الصمت عبثا الخوف يدمر أجزاء المديدة أذهب أجيء باحثا عن جزيرة عشق آكلا ليل الغضب شاربا زمن الحب ضائعا بين ضفائر خابورية ناسيا المسافات بين عينيك وبين جقجق مرددا جزيرة عشقي جزيرة حبي جزيرة جنوني ثم أترك لا يشجع الأرض يفجر ينابيع العطاء. Gelek spas. Mamoste te bi erebî nivisandî. Ji ber çi wek niviskarekî wê demê wek kurdî nedinivisand ji xwe wek kar û xebatê siyasî jî dikiriye. Ji ber çi wek kurdî nedinivisand? Xwedê ana ez li vê nahiyê dinerim ji du menzûra. Menzûra qisûr zatî ji me ye. Belê. Yanî ma wexteke rehmetiya ji ber xwîn kurdî dinivîsand û kurdî dixwend. Belê. Ma kesî ew elimand. Na. Hat elimandin. Rast. Me karîbû. Belê. Ev qisûra me ye ke ke û dema ke şuara ê ku em bi kurdî me nenivîsand. Îcabiya me tê çi ye? Yanî ana van şerê xwe eşkêr bixwînin ê ku pişkî mutela li ser ê fikra me ne fikra kurdî ye. Yanî tefkîra me kurdî ye bes tebîra me li ser bi erebî tê nivîsandin. Zimanê erebî tu dinivîsîn lê ema gotinê kurdî, êşa kurdî de. Me nenivîsand. Me dersê kurdî tune bû ku em bielimin luxetê. Belê rast. Nîzamekî qem'î li cem hebû ê ku ez giham ser. Belê. Nîzamekî qem'î yanî dihatin her sal ji me digot memnû'u teheddus illa bil luxel arabiyye. Li dibistana ji wer digot. Em çûn Eyda Newrozê. Ez bi dest bûm li Heydarî 11 em 11 kurmanc bûn. Belê. Dewam hebû, me te ji dewamê berdewam kir. Bû siba em hatin, em derbas bû îdareyê bûn, bi bernamecê xwe bûn, em herin sefê xwe. Yek rûniştî Behîca Hesenî mudîra me bû, min got Behîca vaya kî vaya? Got em li dewlê. Em li dewlê. Min got xelas min fêm kir. Em çûn jor. Ez hiştim axir wahid. Deh heb berî min daxist. Yeka yeka. Efwan. Tu li ku bû? Ê dibê wela pîreka min nexweş bû. Ê dibê wela qîza min nexweş bû. Ê dibê lawikê min nexweş bû. Ê dibê ez nerehet bûm. Her kes xwe re hicetek çêkir. Kesî rastî negot. Yek ji me nizanî ê diçi gotî. Erê bes wan kesî negotî em çûne Newrozê. Ez daketim, şandim ez daketim. Ez ser kuştê rûniştim, liyê wê anî muqabilî min e. Dijmin dibê Wên kinti barih, hewltin barih. Min got min hedret cenabek. Min got ana min li dewlê. Min got ana şebehîca erfud tehqîq ma unsur emnî mewcûd bi îdareti medrese û hada memnû men'an batin. Imma yeltezim semt ew ma ecawib erebî. Min dî got xwe yûn. Wîna. Eh. Ser defterê nivîsandinê, ser pelik. Hekê pelkê me din me. Berrer sebeb xiyabeke kitabî ye. Raş qanûnê min danî bi mudîra min jî li min nere. Danî kuntu fî îhtîfalat Eydin Newroz. Selîm Mecîd Mihemed Toqaya xwe. Jinkê li min herî ku şontê Mecnûn min got la ana aqil. Got çima min got derwê bikim ji bo zanim derew kim. Ez got derwê nakim xwe. Ez xerîb îhtîfala Newroz bûm. Newroz eydek qewmî ye û ez însankî kurd im û ev eyd eyda min e. Nikar min kara xwe bikim. Min got çilo êzîdî û yehûdî û file û ereb û kurmanc kiş eydê wan hene ê me ji Roma re eyd sare kir. Dinya xera nebûyî. Got kevê înê etla mileta ke me tune. Kevê eya me dewamê ji Qudsê eyda xwe min nayê. Got ya stas tê bêjim got bera ez bêjim. Mudîr rabû ser xwe ê em li dewlê. Got an sê behîca Itaaqib el-eşra Selîm Mecîd xêr muaqib. Min got lêş beqa? Got ente el-wehîd li hekêt serah. El-eşra kanu bi eyd Newroz. Bes ma tcerre'u yquluha ente tcerre'et. Min got ena ma aqul ma tcerre'u. Mumkin wahid ilu esbabu. Xwe bernawê hevalê min. Xwedê deh heb aqiband min ez neaqiband. Rast. Yanî ew sebebê got Ew jî bû sebebek ku we nikarîbû kurdî binivîsîne. Me nikarîbû, na na me nikarîbû yanî ku xwe min cem min talbe bû sefê 80 medresa Heydarî. Yani di sefê de ez min bi xwe kurmancî tişt digotin ha. Yani ji te hesakê çûk tê bêjim muwecihkî me muwecihê erebî Belê. Eslê xwe kurmancî. Belê. Dirbêsiyê yî. Ha cem min dersê hazir bû. Erê. Dersa me Heqan la yemût Xesan Kenefanî, katibê Filistînî. Belê. Min xwend kelîma buqçe derbas bû. Ji wan piştre meqte'ek xwend, kelîma buqçe min dî keçikek dibê, Saz ma fhimtu. Min got buqçe îbara an qit'a min el qumaş turbat bi şekl salîb kanat tustexdem bedel el çenatî wel mehafiz el yedewîye. Got saz ma fhimtu. Min got nusemmîha bi luxa el kurdîye buqçik. Moçê jî rûştî yê. Belê. Keçika ku cem rûştî yê. Komdî raşt qelema mî sor danî muderiskî nacih e, dersa yê gelkî nacih e, gelkî baş dayî îlâ axirî. Lakin stexdeme l-luga l-kurdîye fî tefsîr ma'na l-kelime l-erebîye. Qelema sor nivîsand deftera xwe. Xelas xwe rabû ser xwe daket got staz nzil me'î min got la endî ders. Bes e xelas e çîk. Xelî bilîdar ez te nanî bilîdara. Wela ez ya daketim ba piştî ders xelas bû. Gosta ziliş hekek bil kurdî. Min got me'ak heq. Min got hela nihne bi sef lema nis'al talib û yucawib ma nqulu bravo. Bele. Got bele min got bravo bil frensî. Min got ma nqula wahid minhum thank you yanî şukran bil îngilîzî. Got bele. Min got e'tibruha heke ma luxa ecnebî. Li muşkilê ye. Lêş lema ehkî îngilîzî ma diqulî xalif qerarat. Ehkî fransî ma diqulî xalif qerarat. Bes ehkî kilmê bil kurdî كنت مضطر اشرح الكلمه بالكردي للطالب اللي ما فهمت علي واذا انت فيك تقنع الطالب تجي تشرحها تشرح لي الكلمه هاي غير المعنى اللي انا اعطيتها خيو بدي اقول لك انا غلطان وانت الصح بدي اقول والله معك حق بعدين بقول استاذ انت اذا هابي بيجي طبعا برا يقولوا فضحت بقول هلا انت مين شو اسمك؟ بقول رشيد الديب بقول لا استاذ انت رشيد ديبو انت كردي الاصل بس مع صفوف حزب البعث تولو جرجو اه فيش كشا مع بين صفوف الاكراد صفوف حزب البعث صرت آه، بعثي وغيرت اسمك اللي يعرفوك عن قرب قالوا لي وبعرف انا. هري هري. يا استاذ ما اسمع لك وما تسمح لي شو ما تسمح لي يعني. تسمح لي ما تسمح لي هي حقيقتك. مقولين عايش عم بعرف ايش عم يقول وايش يقول ويقول من انكر اصله لا اصل له وانت عم تنكر اصلك. خلي معلش قول انا كردي وبعثي وين المشكله يعني؟ وفيها الاف الاكراد بعثي. ما في مشكله يا استاذ بس تنكر اصلك وتحاسبني على كلمه قلتها بالكردي. بله. فادي مدراش قائمي قلت عليه خصو خراب قلت خي شطبناها. Mamoste tu behsa Girdêwaniyat dike, pirtûkek navê Girdêwaniyat te lê kir, navê gund. Çi ji gund di bîra te de mabû heta ku tu navê wê li pirtûkekê bikî? Zikriyatin ji bo bajarê ku tu diayîştin mestir. Heyata xwe xwe min lê qedand. Belê. Heyata feqrê, feqîrtiyê û gewîtiyê min lê qedand. Belê. Xwendina xwe min giş lê qedand. Min li Girdêwan xwend û li Girdêwan bûm muelim. Yanî medresa Girdêwan sotê wê li cem min e. Ew medresa ku min tê dixwend, min zarokê biçûçik bi vê xwe were paqij dikir. Bi çanketê xwe, bi kirasê xwe bê. Ez bi mezin bûm muelim. Me dewrak xurt wir dilîst. Yanî me Girdêwan em çarpênc heb jê ji eyla me em xericîn dekatre xericîn, birakên doktor e, muhendis jê xericîn, muderis jê xericîn, muelim jê xericîn. Heta xwe xwe yê bikiş xwende, aîle me me gelekî timam xwendinê kir. Fî wext ino xêrê me wê çaxê pere didane tu ji xwe re hinga gelka jî ne bîra wan de bû. Ew zikriyatin hundirê min diman heta naka ez nikarim wan ji bîra bikim yanî. Yanî mesela ana li ser yekê bixwînim û roxim nakim. كقطرات الندى على شفاه ورود تبتسم لقدوم الآتي مزدحما ببقايا قوس قزح كوعل شرس متمسك بسويعات متبقية له في نهار تميل شمسه للغروب خلف الجبل سبان خلاته يسقط سيامدو كري منتقما لضربة تلقاها منه كبقايا دموع من عيون خجي وهي المحتارة بين بكاء على أخوة أفناهم سيامد وبين من ضحى بنفسه وأخيه قراكيترانو الذي زرعه في حفرة وتركه حارسا ريثما يعود من بلدة الجواز لشراء طرحة العروس كعاشق لفظته الأقدار خلف تخوم الزمن بعيدا عن مكان اللقاءات المكوكية وهو يحصي خيبات فشله باحثا عن قبلة سقطت سهوا في أحضان قلوزكو هكذا تمسك بأمل الشروق هاربا من سلطة ليل طال مكوثه هكذا كان والأمل يرافقه للعثور على بقايا تلك القبلة ولكن صوت صاحبة الرزيلة بافون نحاس ناني عشق أيقظه وبدد كل أحلامه المتناثرة. Gelekî spas pir xweş te got. Ti behsa çi dike? Me demişt kir. Zikriyatê ku ev têr eyşîn. Nerê. Belkî me Sta Memo Zînê ew li çî Siyamend û Xecê. Siyamend û Xecê. Yanî mumkun e waya bes hema wilo isqat kir li ser yanî. Belê belê. Gelek tiştê ez im. Ez ser xwe dibêjim. Belê belê. Bes ji bona li ena nekeve şiir de min ew qisa temsîl kir. Telî min bedidand. Yanî telî min avêt û ev tiştekî tê difikirîm giş jî. Dengê tilevîzyonê hat bide bapon nehas ez ji xew rabûm mana xew tiştê dî kiş xewnek bû. Belê rast. Ev wek xewnekê ez dibêjim. Belê rast. Te dîwanekî din heye Sîre Zatiye Lestu Betalaha. Ew çi ji ber çi te ew nav lê kiriye? Min qisetek heqîqî Belê. xist mecalê edebî. Yanî çîrokek ew serpêhatîk bi şexsekî bû, o ter çêbû, bir çêbû. Belê. Belkî ew cüret bi mir tune. Belê. Ge ez dênim wela filankes wilo bû, filankes wilo kir jê, filankes wilo bû. Na. Belê. Min xist ê tarê hereqata. Belê. Di hereqata de gelkî min terkîz kiriyê, Emro ke Mewlay, Emro ke Mewlay, Erê Mewlay, yanî heme tiştî çawa diştexile, yanî yek ji dimnê wê ne hema Dibê darabenî ew mana nû te de bixwe Li zikê min xist, min got ax pişta min. Quro got ez zik dixim, metelî kurdî kem e. Pişt dixim, zik dixim tu bê ax pişta min. Got pişta min heba te min dest xist. Pişta min tune. Gelek tiştên wilo ê waqiî min xist hundirê wê de. Sîre zatiye lesta lesta betelaha. Kî betelê wê yî? Xwedê betelê min nav civakê heye. Yanî kesekî ji wê civatê yî, çîrokekî rast pêr çêbûyî, te bi helbestî anî ziman. Bi helbestî anî ziman. Belê. Bi helbesta netrî, şerê netrî yanî ne şerê wek kiştane adî yanî ne ew şerê mewzû ê muqefa û ê kefêrî na. Te çend reng ji ji helbestê dinivîsî? Xwedê bi hez şikl nivîsandin. Me kem jî nivîsand. Belê. Qafîye û am. Belê. Û heyê ê qafiyê tenê ser weznê ew jî nivîsand û xwe a hedîs ewa ku alem giş bûn şair. Belê. Raj ji qelemê û raj ji defterê û tê got çaq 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 nivîsand tê bû spor bû ekber şair. Tê ku nizanê çi gotî. Belê rast. Heta wê jî nivîsand. Belê rast. Yanî mael esef di van ehdasê ku çêbû piştî ehdasa û vir de netîca ku mecal me çêbû muteserriqîn pir bû. Ew muteserriqana dûrî wê alima edeb in. Rast. Mecalê edeb dibû, mecalê şiir dibû, heta mecalê siyaset jî. Rast. Yanî yek heyî belkî bi dora xwe welat nakire. Rast. Dibê ku biştexile merov ber dibe sifir û ez wetenî û wilo kirim û wilo kirim. Evna pir in îro civaka me. Edeb di şiir de yanî ez karim yekê bêjim bes naxwazim ez bêjim bo ku ez wilo tesmîye neyê çêkirin. Ji ber ku nivîsan de ez sihûfî ummî. Sihûfî ul ummî? Xort dora min çûn hatin hevalê min yaxî min reca in bêjim ber. Got yaxî telebak min li ba te heye. Ez bêm heserî bikim. Bes binivîsî. Min fêm kir, min xwediyê xwe nas kir. Belê rast. Taban ez hadiseyek dibêjim feqir bê ez mesela hadiseyê nabêjim. Belê rast. Min esef naka naka min derke jê xwest min got qesidakê bidin min got te neşir bikin. Xwedî ez dihana min partiya çep de min. Belê. Heyat Tahrir de min. Belê. Min got wala me tu a min neda bes bo xatirê zê bidin. Min got mara te ava. Got mara te ava. Belê rast. Di sala hefta seqetî û di sala hefta seqetî û di sala niha seqetî te jî xelas nekirî û ji min wiha min pa jî min neda. Ê rast. Ew bû şair, wan bû şair. Mehrecanat min muştereke bar dikir heta belaş bû. Belê. Û pera tu jê dûr xistin. Pera min jê berda. Te dev jê berda ya wan tu dûr xistin. Jê berda. Wan mehrecana paş çêkirin, navê min Mudrij bû. Berî dest pê bikim du roja, em Mistefa Ebdo Saxînî ba Hemê Mirza. Belê rast. Got Mistefa Ebdo, Reca Gulû Bateyî. Erê. Ez awil xeretîm merhaba Mistecan. Erê. Min got navê Mistecan. Erê. Ez muşareketê nakim. Taban min jî min got ez baş çi ne? Ê çima ji ber? Baş em ê herin, em ê yanî wextê ki roja ki min a xwe li xwe kir û çûn. Erê. Ji wan got min got min nexêr yo eger ki ki ê miqabilî min ê got min rê Kede divê Mistefa min de bê. Ez navê wana bera wekî wekî da min çêtir bijî. Bes kes bînî û tiştek ku bêjî min hat bê. Bila bizanim qey bi feqet dizanim pê wê çi bêjî. Belê. Ez dibim nayê hebîbetî û hebîbetî û hubûkî. Ez qedî dikim ku vê emrî û vê emr bûnî û vê mezin bûnî. Yekî bê wala em min du qedemeya medda em min du qedemeya şukru ma qeda qedemay. Mef'ûl bih ye. Min du qeleme ye ne qelema ye. Eger got absat qewaidê luxetê nizan tu çi tiştek binivîsînî. Rabû album me muşareke kir. Na min berî peya bû. Xwedê em pênc hebûn. Ez û di do em mirtah bûn bavre. Belê. Û di do ji me sidqan wextê ku bû dora wan xwend qaha bara ma. Rast e, dema dawî de gelek yanî camêra ne ew qêsî di wê asta helbesta. Xwe nişan. Bila bila dilê we wan û înşallah ez ê ji wan bim. Çi kesê ku binivîsîne ez şer li ejli şer em rahat dibin şair e. Divê şer li ejli qediya kime. Xwe wan qeder tişt xwe xem nake. Rexî bo nan dê. Tişkî bigî min tu qala nan dikî. Tişkî bigî min tu qala welat dikî. Tişkî bigî min tu qala insantiyê dikî beraqe. Suretê ma kelimata mersûf ev tu bide bigî û ez çi kilo bixwînim zî kilo hê çi kilo hê melo yenî. Fî kilo. Ma xizî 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 dewlet ne vî şikî. Bera bera. Haciştir vêna bêjim şerê me got va şerê kevn jî. Belê. Ya rifaq derbi nehnu ha huna nahdunu al-arda ala marra sinin nemla'u ad-dunya wurudan wal mabadi wa min al-ahwali lasna khaifin nashaqu al-leyla wa anyab ad-diyab thumma nihya ragma anf al-mujrimin. Ya xefîr es-sicnî la zulme yedûmû Zulmu bo kasa ema kana el-yeqîn kana wehşen sara xeffaş el-leyalî wa mada fî sefexat et-taihîn mewtuhu li kulli taxin ibretun wa wîsamun fî cebîn el-muxlisîn. Ya refîqî la tadinne el-dhi'be yelhu huwa narun beyne tayy el-berakîn yaxtifu el-besmete min thigr el-welîdî yeslibu el-hebla wa la yencu el-cenîn. سوف ينداح كليل زائل ثم يعوي ويحاصره الأنين وسلاما يا رفاقي من هنا وردنا يسحق رشاشا لعين. Gelek spas. Niha ku dîrok bi te vegere paş, dem li te vegere paş. Çi kêlî ji kêlî î çi lehza ji jiyana xwe tê wilo xtiyar bike? Lehza ku ez tirsê li nivîsand. Lehza ku tirsê li min nivîsand û di birçîbûnê li min nivîsand. Hebûn ew ew kêlî hebûn ew lehza. Lînnu xeyru şi'rî ma sadara min tecrûbetin û mu'ana. Belê rast. Wextê ku tu rûdinê tu qesîdakê dinivîsînî ew bil esas mirov qesîdê dinivîsînî. Divê qesîde mirov binivîsînî. Belê rast. Ala sebîl muzah xwe dibêje. Xortekî me got wala qesîda dina kir ne gelkî xweş e. Û ya nizam min çend pak kir, nizam çûm ser kî heta min nivîsandî. Cemildarî Amûdê û Xayda Cemil. Ew şiirê got tage tabî ez çê feqet heta heta qesidakê binivîsînim newlî. Yani mumkin mumkin tu ser klaviyê de tu raj qelema xwe tu binivîsînî. Mumkin tu meşî şerhê de tu qelema xwe de xwe tu binivîsînî. Şiir wilo lehzat xatif e. Wê deqê tu dananî çû tîya bû. Fikrak abir e. Şiir wehyî. Çilo wehyê pêxember hebû wehyê me jî heye. Ew biran şair bin. Bes em bên wala kelimata tasrîfê hevdû bikin ana ev newê şair kilam jar nayê. Çima jar nayê? Li min ez ez têm girêdan. Esinîn û xaifîn û mucrimîn û elyeqîn û taîn muxlisîn qafî min girê dide. Divê taliya wê ez kelimakê bidin ser wê qafiyê. Ez hatim girêdan ez nemam hur. Divê şair hur be. Kelima giran hat, beş sivik hat, qafî kulo hat, kulo hat belavî. Bo qesda hur be. Şi'rê tef'îlê min qesidak nivîsandî, min gelek nivîsandin bes min yek îxtiyar kir. Wechun da'i. Seelqakî bi sexb rîh bi wechhin haîrin ghadban. Seelqakî bi wehc demî ugniyeten uraqisuha bela elhan. Seelqakî bi thewb zehrî utr el-werdî fî nîsan. Seelqakî Ana el-merfa wa sewt el-aşiq el-welhan, Ana el-şems, ana el-ard, ana el-behr, ana el-rîh, ana el-şetan, ana el-ins wa bawsilatî setelqakî welew kuntî fî erd el-can. Yani hedîs, şerê hedîs. Wetanî طفل مشرد في أزقة المدن مدن التيه والخراب وطني جداول منحورة ترسم بدمها تعرجات المسرى في حقول التين والزيتون وطني صاد يركض في القيظ نحو السراب وطني ظل امرأة في مرآة مقعات والخراب مفعم بالخراب وطني أحلام صبية عاشقة تاهت في إتون الغياب وطني من شرد جداولك سهولك جبالك وسيج تخومك بالثعابين المرودة وجعلها مرتعا للكلاب الشاردة والذئاب وطني من باعك غير ابن غير ابن امرأة وسبعين رجلا وعذرا عن ذكر الألقاب وطني هذا نخبك وكأسي تترنح تحت وطاة الأنجاب وطني أنا المنسي المثقل بفوضى المواعيد تأسرني أوجاع الغربة تيها تحاصرني الأسئلة من كل جهات الحيرة وأبقى محتارا أطلب الجواب. Gelek spas. Ew rengê helbestê tu bêtir tê azad e, tu bêtir Belê rast. Mamoste wek nameya te yî dawî, rîsala te yî dawî ji wê tecriba te yî dûmdirêj heta roja îro ji bo şagirtên wêjeya kurdî îro wek tecriba we ku derfet nebû we hûn bi kurdî binivisînin we bi erebî dinivisand. Îro wê tecribê ji bo wan şagirtan, wan tilabên dibistanên me yî îro, medreseyê me yî îro hûn çawa ji wan şîrove dikin? Bidayeten xwe dibêje zimanê dayikê divê muqedes be. Belê. Heger ê me derfet negiya me, sewan ji me be wila ji xêrî me be, Belê. cîlê ana tê bi hezaran medarisê kurdî çêbûne Belê. û hedarsa bi hezaran meahid û camiatê kurdî çêbûne Belê. û heval û alem kurd teemîn li ser. Belê. Ez dixwazim Cîlê me ê dû dû me dibê teban ne wek me bê. Zimanê dayikê biko qublet ji xwe re. Bê wê nemeşe. Îstîfadê ji xetayê me bike û ji kêmaniyê me bike. Û em hem gerek em jî ber vî jî dê rûnê em wê sultan mutleq îstixdam nekin. Dê îno çê nabe wek bav be. Dibê lawê bav çêtir be. Bav naxwaz kesê çêtir be layê wî. Niha binê min dixwaz min çêtir be. Bes layê min min çêtir be serê xwe bilind dike. Layê min razî nabê min. Ez ji wî jî gir dibêjim El-luga, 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 ziman, ziman, ziman. Dê zimanê xwe bernedin, bes vekirî bin ser hedaretê erebî bijî. Bi erebî jî bixwînin, bi tirkî bixwînin, bi farisî bixwînin. Tu karibe bi erebî çi zimanî baş e. Lê dijminê te şerê te nake li luxeta te. Divê tu jî şerê bikî bi luxeta wî. Eger ez nehelim ibrî ez dikarim şerê ibrî tê bikim. Ez nehelim erebî ez dikarim şerê erebiyê bikim. Ma baş yekî maqalek erebî binivîse û xwe ên xwendina min giş kurdî ye. Bi çi fêm bikim? Divê ez bi wî zanim, ji wê zanim û ewlewiyê tim ji luxeta min re be. Luxeta a dayikê. Wextê ew qeher em heqê xwe stendine, divê em heqê xwe bistînin. Quwa me yê siyasî, quwa me yê teqafî, quwa me yê edebî divê bisekinin li ser xetayê xwe, li ser kêmaniyê xwe, tiracaetê bikin ji kêmaniya rêkê rast em pêşiya vî cihê deynin, tiştê ku nikaribin em bikin, ê ku nikaribin em li wa bê kere bikin, ev rê yê serberiyê bi me ji bikin yê wek ku hûn dibînin munasib ne wek ku me didît. Belê mamosta gelek spas ji bo te. Rastî em kêfxweş bûn ku me te ziyaret kir, te derfetek da me ku em bibin mêvanê te îro. Xweziya dema me jî ji wilo bêtir heba. Em ê xatir ji te jî bixwazin, em ê ji temaşevanan jî bixwazin. Gelek spas ji bo te. Te xweştir. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro. Heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.